Саумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар хеҙмәте эшләй. Студияла Альмира Ишҡулатова, беҙҙең бөгөнгө сығарылышта. Башҡорт теле дәреслектәренә ҡағылышлы мәсьәләләр. Сибай балалар ижады йортонда мәғариф өлкәһендәге белгестәр менән төбәк кәңәшмәһе үтте. Романтик комедия менән танышыу дауам итә. Яҡташыбыҙ Айнур Асҡаровтың «Өфөнән һөйөү» менән тип аталған фильмы Сибай кинотеатрында. Бөгөн белем биреү системаһы мәғариф өлкәһендәге үҙгәрештәр заман дәрестәренә яңы талаптар ҡуя. Шуға күрә уҡытыусы үҙ эшмәкәрлегендә һәр саҡ эҙләнеү юлында. Ошо көндәрҙә Сибай ҡалаһында үткән мөһим сарала Баймаҡ, Йылайыр, Йәнсура, Хәйбулла райондарынан мәғариф бүлектәре вәкилдәре осрашты. Белем биреү өлкәһендә ниндәй закондарға үҙгәрештәр ингән һәм төбәк йыйылышында ниндәй мәсьәләләр тураһында һүҙ барыуы хаҡында киләһе яҙмала. Сибай ҡалаһының балалар ижады үҙәгендә тыуған телдә уҡытыу һәм дәреслектәр менән тәьмин итеү буйынса төбәк кәңәшмәһе үтте. Мәғариф министрлығы тарафынан ойоштырылған был йыйылышҡа ҡаланың белем биреү учреждениелары етәкселәре, төбәк райондарының мәғариф бүлеге мөдирҙәре һәм методистар саҡырылды. Мөһим сарала көнүҙәк проблемаларҙы уртаға һалып һөйләшеү һәм уларға күмәкләп яуаптар эҙләү мәсьәләләре торҙо. Мәҫәлән, мәктәптәрҙә уҡытыуҙы ниндәй телдә алып барырға, берҙәм имтихандарҙы тапшырып, илдең төрлө уҡыу йорттарына инеү өсөн ниндәй дәреслектәр менән эш итергә, мәктәптең матди-техник базаһы ниндәй булырға тейешлеге, уҡытыусыларға бөгөнгө заман ҡуйған талаптар хаҡында һүҙ барды. Бөгөн республиканың һәм дөйөм алғанда ил йәмәғәтселеге, Рәсәй Федерацияһының һәм Башҡортостан Республикаһының мәғариф тураһындағы закондарын тормошҡа ашырыу шарттарында эшләй. Был закондарҙың, әлбиттә, быйыл инде беҙ 5-нче йыл тормошҡа ашырабыҙ, әммә уның үҙенсәлектәре бар. Ошо үҙенсәлектәргә ярашлы рәүештә бөгөн белем биреү процессында мәктәп кенә түгел, уҡыусылар ғына түгел, ә инде ошо процесста ата-әсәләрҙең дә ҡатнашлығы иң ҙур әһәмиәткә ия. Бөгөн әгәр дә ата-әсәләрҙән тыуған телдә белем алыу тураһында, я булмаһа дәреслектәр менән тәьмин итеү буйынса һорауҙар бар икән, ошо һорауҙарға яуап формаһында, мәктәп етәкселәре менән осрашыу маҡсатында һәм Урал райондары, мәҫәлән, Йылайыр, Хәйбулла, Баймаҡ, Сибай, Йәнсура районының мәғариф бүлеге белгестәре менән осрашыу, бөгөн ошо һорауҙарға яуап бирер тигән ышаныста ҡалабыҙ. Уҡытыусыларға үҙ эшмәкәрлегендә ата-әсәләрҙең фекеренә лә иғтибар итеү һәм улар араһында яңы федераль аҙымдарға, тыуған телдә уҡытыу буйынса закондарға ҡағылған үҙгәрештәр хаҡында мәлендә аңлатыу эштәре алып барыу мөһимлеге билдәләнде. Ошондай мәсьәләләргә ҡағылған кәңәшмә башҡа төбәктәрҙә лә үтәсәк. Альмира Ишҡулатова, Алик Ҡадыров, Гөлгөнә Эрткилдина, яңылыҡтар хеҙмәте. Донъяның барлык илдәрендә тиерлек халыҡтың күплек өлөшөн ҡатын-ҡыҙ тәшкил итә. Республикалағы һуңғы халыҡ иҫәбен алыу буйынса 2 163 000 ҡатын-ҡыҙ эш менән тәьмин ителгән. Улар һәр өлкәлә хеҙмәт итә. Бынан тыш, гүзәл зат вәкилдәре йәмәғәт ойошмаһында ла әүҙем ҡатнаша. Ҡалабыҙҙың ҡатын-ҡыҙҙар советы шундай ойошмаларҙың береһе. Ошо көндәрҙә беҙҙең ижади төркөмдәр улар ойошторған тағы бер сараға шаһит булды. Күптәр йәмәғәт эшен ҡатын-ҡыҙға тағы бер ҡамыт кейҙереү тип иҫәпләһә лә, ойошмала эшләүселәр был фекер менән тулыһынса килешмәй. Улар бөгөнгө шарттарҙа үҙҙәренең тәү сираттағы бурысы тип ғаиләне нығытыу, әсәлек һәм балалыҡты һаҡлау мәсьәләләрен күтәрә. Үҙ ваҡыттары иҫәбенә эш итеүгә ҡарамаҫтан, совет ағзалары ойошторған фәһемле саралар ҡалабыҙҙа даими үтеп тора. Ҡалабыҙҙың ҡатын-ҡыҙҙар ойошмаһы эше бик әүҙем бара тип әйтәһем килә бөгөнгө көндә, сөнки әле 2017 йылдың башынан алып беҙҙең бөгөнгө көндә 4-нсе эшебеҙ, сарабыҙ үткәрелә. Әле ҡатын-ҡыҙҙар бик әүҙем эшләйҙәр, сөнки һәр бере ҡалабыҙҙың ойошмаларынан, бүлектәренән, мәктәптәрҙән бөтөн булған ҡалабыҙҙың эшсән ҡатын-ҡыҙҙары бик әүҙем йөрөйҙәр һәм эшләйҙәр дип әйтәм. Ҡатын-ҡыҙҙар советы ҡалабыҙҙағы төрлө уҡыу йорттары менән тығыҙ эшләй. Был юлы улар Сибай күп профилле һөнәр колледжы студенттары менән осрашты. Шуныһы ҡыуаныслы, бындай сараны ойоштороуҙы уҡыу йортоноң коллективы һәр саҡ хуплап ҡаршылай. Бөгөнгө беҙҙең сара ысынлап та ҡатын-ҡыҙ проблемаһына ҡағыла. Ҡатын-ҡыҙ ул шундай матур тема. Беҙҙең колледжда бик матур ҡыҙҙар уҡый. Уларға фәһем, артабанғы тормоштарында ярҙам булһын өсөн шундай сара үткәрергә индек.
Ҡатын-ҡыҙҙар советы ойошторған сираттағы сара «Әйтер һүҙем бар» тип аталды. Унда ҡала шарттарында ишле ғаилә баҡҡан, ихтирамға лайыҡ әсәләр ҙә саҡырылған ине. Шулай уҡ осрашыуҙа ҡалабыҙҙа күптән түгел әүҙем эш башлаган атайҙар советы вәкилдәре лә ҡатнашты. Әлбиттә, һәр кемдең йәш быуынға тәрбиә биреү эшендә әйтер һүҙҙәре бар. Киләсәк быуынға фәһемле кәңәштәрҙе мәлендә еткереү кәрәк дип иҫәпләй улар. Гөлсәрия Билева, Нияз Мирхәйҙәров, Гөлгөнә Рыҫҡилдина, Яңылыҡтар хеҙмәте. Билдәле башҡорт режиссеры Айнур Асҡаровтың «Өфөнән һөйөү менән» тип аталған фильмы прокатҡа сығып, күптәрҙең һөйөүен яулап өлгөрҙө. Тулы метражлы был романтик комедия менән Сибай тамашасыһы ла таныша. Әле фильм Атмосфера кинотеатрында 19 апрелгә тиклем барасаҡ. Тулы метражлы башҡорт фильмы менән үҙегеҙҙе һәм яҡындарығыҙҙы ҡыуандырырға онотмағыҙ. «Өфөнән һөйөү менән» фильмы тулы метражлы нәфис фильм. Режиссер Айнур Асҡаров менән сценарий авторы Азат Амантаев тәҡдим иткән романтик комедиялағы ваҡиғалар Өфө ҡалаһында бара һәм ундағы геройҙар ҡала йәштәре. Төп ролдәрҙе Өфө дәүләт сәнғәт институты студенты Асҡар Нағаев, йәш актер Эмиль Әмиров һәм Мәскәүҙән Полина Смыковская башҡара. Шуныһы ҡыуаныслы, был фильмда беҙҙең яҡташыбыҙ Зөлхиза Ғәликәева ла үҙен һынап ҡараны. Һәр бер актер кастинг үтә, шулай итеп кастингты үттем дә, оҡшап ҡалғас алдылар инде. Ябай ауыл егетенә бәхет өсөн нимә кәрәк? Ныҡлы йорт, яратҡан ҡатын һәм өй тулы балалар. Әрме хеҙмәтен тултырып, тыуған төйәгенә ҡайтып барған Урал да яҡын киләсәктә үҙен ошондай бәхет көтәсәген белә. Әммә уның яҡты хыялдары ҡапыл селпәрәмә килә. Уның һөйгән ҡыҙы баш ҡаланың Сибәр егетенә ғашиҡ була, хатта бүләк иткән йөҙөгөн дә һатып ебәрә. Һөҙөмтәлә Уралға Өфө буйлап ғаилә ҡомартҡыһын эҙләргә тура килә. Был фильмда тағы ла бер төп герой бар. Ул Өфө. Ғәҙәти булмаған сағыу, ябай, ҡайһы саҡта көйһөҙ. Әммә ул һәр кемгә үҙ бәхетен табырға мөмкинселек бирә. Өфөнән һөйөү менән тыуған ҡалаға һөйөүҙе белдереү, ти фильм авторҙары. Романтик комедия Асҡар фильм студияһы тарафынан Башҡортостан Республикаһы башлығының грантына төшөрөлгән. Ҡалабыҙҙың Атмосфера кинотеатрында барған милли кинокартинаны ҡарамай ҡалмағыҙ. Яңылыҡтар хеҙмәте өсөн Гөлсәрия Билева, Радмир Исанғолов, Гөлгөнә Рыҫҡилдина. Связь юғалды. Ярар, хуш. Ошоныңнан яңылыҡтар хеҙмәтенең бөгөнгө сығарылышы тамам. Хәйерле сәғәттәр теләп, мин һеҙҙең менән хушлашам. Һаумлығыҙ!